Maleifua maia i fanuga lelei i lau faafofogaaga Samoa i lenei taeao fou. Ou te faatalofa atu ai i le Suafa manumalo o Iesu Keriso, le Ao o le Ekalesia, talofa lava. O le tapuaiga i le Suafa o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Se i tatou tatalo. Matou te le oloolo matou Atua, ae se i o matou afe ane lava matou te talosagaina le sulu ia o i matou uma e lou malamalama moni. E ala lea i le auina mai o lou Agaga Paia e taitoaluaina i matou uma, a o matou punonou ma faatalitali atu i lou pai mai. Tatala la matou faalogo ma faapupulaina o matou mata faaleagaga, matou te faitau ai ma lagona au Afioga folafolaina mo i matou. Amene. O le Tusi Faitau o le aso e tusa ai ma le faasologa o le Tusi Faitau Aso, o le Tusi le Evagelia a Luka i lona mataupu e 8, fuaiupu muamua e oo i le 21. A maua sou taimi, ona e faitau auiliili lea i ai, ae ua ou filifilia le fuaiupu e 10, fuaiupu e 16 ma le 17 e maua ai se upu faamafanafana mo i tatou i lenei taeao e faapea. Ona fetalai atu lea o ia, Ua foaina atu ia te outou ina ia outou iloa mea lilo o le Malo o le Atua. A ua fai atu i nisi i faataoto, ina ia latou le vaai i lo latou vaai, ina ia le lagona foi i lo latou faalogo. E leai se tagata na te tutu se moli ma ufiufi ai i le tanoa, ae tuu i luga o le tuugamoli, ina ia iloa atu le malamalama e i latou ua ulufale mai. Auā e leai se mea lilo e le faaalia, e leai foi se mea natia e le faailoa, ae iu ina faaalia. O le manatu faamamafaina o lenei aso e tusa ai ma le Tusi Faitau Aso, o le faataoto i le lulu saito. The sow as parable. O le amataga o le masina nei, na faasolo ai le faitauga ma le suesuega i le Talalelei na tusia e Luka, The Gospel of Luke. Na amata mai lava i le tapenaina o le ala, faasolo mai i le faaosoosoina o Iesu, le valaauina o le ausoo, agai mai ai i le galuega folafola a Iesu Keriso. I le taunuu mai la i le aso, o lea ua faatauaina e le Tusi Faitau Aso mafaufauga i le faataoto a Iesu i le lulu saito. Atonu o se faataoto ua lauiloa ma faaigoaina o le lulu saito, ae pe o le feau ea lea o lo o aumai ai, o le lulu saito. Se i tatou toe foi mai la i le fesili lea, ae taua ona tatou malamalama muamua i le mafuaaga o le faaigoaina Iesu o le Faataoto e momoli ai le feau. O isi lauga muamua a Iesu e pei ona sa lauga ai i luga o le mauga ma isi ana fetalaiga, na ia faaaogaina le gagana ma faaupuga talafeagai. Ae o le molimau lenei a Luka, ua ia faamamafaina ai lauga faaevagelia ma le faaaogaina o faataoto. O le faataoto e tusa ai ma molimau e popoto i le Tusi Paia, o ni moemitiga lea o ni talatuu manino ma le faagalugata mai le feagaiga tuai lea e manaomia lo latou faauigaina. The dreams of the Old Testament vividly unforgettable stories requiring interpretations. O le faaaogaina e Iesu o faatusa, symbols, i ni auala faafaataoto, o le taumafai lea e momoli atu ni ata o se feau e mafai ona manatua pea ma tumau le mafaufau o le tagata soifua Ma le talitonuga e i ai lava se taimi po o se aso e toe make sense ai. Ae i ai foi le talitonuga e tusa ma le molimau a Luka e faapea, E le o manao Iesu ina ia iloa e tagata uma le uiga o lana feau, lea o lo o afifi ai i totonu mea lilo o le Malo o le Atua, the mystery. E na o ona soo lava latou te iloa. Fai mai le fuaiupu lena e 10, Ua foaina atu ia te outou ina ia outou iloa mea lilo o le Malo o le Atua. A ua fai atu i nisi i faataoto, ina ia latou le vaai i lo latou vaai, ina ia le lagonaina foi i lo latou faalogo. E foliga mai e lua ni vaega o le tali. Muamua, ua foaina atu ia te outou ina ia outou iloa mea lilo o le Malo o le Atua, o le tali e mo le ausoo. Ma le tali lona lua, faapea, A ua fai atu i nisi i faataoto, ina ia latou le vaai i lo latou vaai ma lagona i lo latou faalogo. O le tali mo le lautele o i latou na lolofi ane e fia iloa po o le a lea mea e tupu. O le feau a Luka, o le taumafai lea e tuueseeseina e e sailiili ma le faamaoni e pei o soo a Iesu, ma e e faalogologo faasamasamanoa e leai se uiga, to separate the sincere seekers from casual hearers. O le aoaoga mo i tatou, na o e saili le Malo o le Atua ma le faamaoni latou te maua, ae le o e vaai ae latou te le iloa, pe faalogo foi ae le logonaina. Those that seeing they may not see, and hearing they may not understand. Ona oo mai lea i le mafaufauga i le autu ma le aano tonu o le Faataoto, e le o le lulu seito, ae o le ituaiga eleele o lo o luluina i ai le seito. Na faalogo le ausoo, e pei lava foi o le toatele na i ai, ae latou te le i iloaina le uiga loloto o le Faataoto. O le ala lea o le latou naunau atu ma saili atu iā Iesu Keriso i lona faamaninoga ma le faauigaina o lona Faataoto. Ona tali lea o Iesu e faapea, O le Saito, o le Afioga lea a le Atua, o le Upu, the Word. O le saito lea na pau i luga o le auala. O i latou ia e faalogo i le upu, ae peitai ua alu ane le tiapolo ma aveeseina mai ia te i latou ina ne i faaolaina. I sona faaoigaina faafaigofie, o i latou nei e tetee i le le fia iloa o le Atua, ma e le fia faalogo foi i le upu a le Atua. O le saito lona lua lea na pau i luga o le papa, O i latou ia e faalogo i le upu ma talia ma le fiafia, ae leai ni aa. Ua talia le upu na o ni nai aso, ona tea ese foi lea. Latou lava ia e fiafia iā Iesu, ae tupu loa se mea leaga ia te i latou, ona tuu ai uma lea i le Atua. Latou ia e mulimuli i le Atua i le mea o lo o latou mananao ai, ae le o le finagalo moni o le Atua. Those who follow God in their own terms. Ma le saito lona tolu lea na pau i le vaotuitui, o i latou ia ua faalogo ma talia lelei le upu, ae peitai, ua fetalai, ua fetaiai ma mea e popole ai, ia le faaosoosoga o le oa o le lalolagi, faatasi ma faafiafiaga e tosina ai le manao, ona uma ai foi lea. O i latou lava ia ua faaseseina ona o le ave o le latou faamuamua i le oa ma le ola lelei o latou aiga ma le toafimalie o le olaga, ae itiitia ai le faamuamua i le ola kerisiano, e masani ai lava ona toe o ese mai ia Iesu. O le saito lea na pau i le vao lelei, o i latou ia e faalogo i le upu ma tausi ai i le loto ua faamaoni ma le lelei ua fua mai lava ma le onosai. O ituaiga tagata ia tatou te mananao ai, latou ia e faalogo i le upu, lagona i le mafaufau ma le agaga ma ola ai loa i taimi uma, lelei po o le leaga, e fua mai lava i fua lelei. O le fesili mo i tatou, o fea lou eleele? Afai o le eleele lelei lea e te i ai, tumau ai loa. Aua o lo o saili mai Iesu Keriso le lulu seito mo oe ina ia malosi ai le upu ma le Afioga a le Atua e manuia ai Lana Ekalesia i le lalolagi. Le au faafofoga ai i lenei taeao Samoa, o Iesu Keriso le lulu seito lea na faasatuaina ina ia taunuu le upu a le Atua. Le feau lea mo e galala i le fia faaolaina pe a e faatuatua ma talitonu i le agaga maualalo ma le atoatoa. Amene. Le a tatou pepese i le pese o Sania, pese 371. Tatalo o le faafetai, faatoesega ma ofoina atu o tatou manao, tatou ifo ma tatalo. Le Atua Toolutasi Paia e, le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. O le viiga ma le faafetai matou te muai momoli atu, ona o le tele naua o lou alofa ma lou agalelei ia i matou. E talitonu le mafaufau o lo o manuia le atunuu atoa ma ou tagata faatuatua uma i le tausiga mamana a lou Agaga Paia. Aua ua le aunoa pea ona e foai mo i matou lou tamaoaiga i aso faisoo. Faafetai i lau foai, aua ua matou aai ua maoona, ua feinu ua malilie, ua maua le mafanafana e o matou tino ona o fale, o tupe o lavalava, atoa ma le tele naua o au meaalofa eseese mo i matou. Faafetai tele i le ola ma le malosi ua e foai mai, matou te galulue ai i o matou tiute ma tofi ua e valaauina i ai matou uma taitoatasi. Matou te faafetai i le i lau talalelei ua faatalaleleiina ai i matou, e maua ai pea lo matou ola mautinoa i le faatuatua ma le faamaoni. Faafetai i le galuega lilo o lou Agaga Paia o lo o maua ai pea le mafanafana i o matou loto ma agaga, aemaise le faatonutonu folau o lo matou ola talitonu ia te oe. Tumau atu pea ia te oe le viiga o le faafetai, le faamanu ma faaneeneega e faavavau lava. Ae o le faafetai silisili ona o lou Alo o Iesu Keriso na maliu ma toe soifua manumalo mai e togiola ai i matou le fanau agasala. O lona toto na sausauina ai i matou uma le tagata agasala, ua faamamaina ai i matou. Ae o le toto faamagalo foi lea o Iesu Keriso ua ala atu ai la matou faatoesega. Aua e ati lau silasila, o i matou lava o tagata agasala, o le fotu o aga ma sese. Faamagalo i matou i lo matou loto faamaualuluga, loto faasesia ma le loto faasausili. Faamagalo lo matou ola le faamaoni, le ola faatalale, ma le ola talapepelo. Faamagalo i matou i lo matou ola faafoliga, le le fiafia e o i lotu, ma le le tau, ma le tautau pea o, lo, o lau afio, ae matou te le savavali ma mulimuli ai lava. Faamagalo taitai o nuu, taitai o ekalesia, taitai o le Malo ma faalapotopotoga eseese, ona o le le faamaoni o faaiuga fai, aunoa se alofa ma se faalagolago atu i le musumusuga a lou Agaga, ae peitai ua faia lava faaiuga i le poto faaletagata. Faamagalo le tuuinau o tupulaga i fualaau faasaina, ae le gata i lea o le tuuinau atu o loto ma manao i tu ma aga fou faaonaponei. Avea le maliu ma le toetu o Iesu Keriso e magalo ma faamamaina ai ia matou sese uma ma faaletonu. Ae ua matou ole ma tatalo, le Atua e, i lou agalelei ma lou filemu e fusia ai i matou uma. Faamanuia le galuega a lotu Kerisiano i Samoa ma le lalolagi atoa. Ia fagotaina pea agaga mo le ola fiafia ma le faatuatua ia te oe. Faamanuia le Malo o Samoa ma lana faigamalo. Faamanuia le Ao o le Malo, le Palemia ma le Kapeneta, le Fofoga Fetalai faapea le Faamasino Sili. Fomai lau afio i le gasegase Malo o afaina ai le pulea o upufai a Samoa. Faamanuia Faauluuluga o Matagaluega uma a le Malo faapea Kamupani Tumaoti. Ia maua le alofa ma le filemu mai ia te oe e taitai ai mea uma o lo o latou manatu ai mo le lelei o tagata lautele. Faamanuia pulega alii ma faipule o alaalafaga uma mai mauga iti seia oo lava i mauga tetele. Puipui ma faasaogalemu i latou uma mai mala ma mea e faaono afaina ai lo latou soifua. Faamanuia o matou aiga salalausolo i so o se mea lava o i ai lo latou fatuaiga. Maua pea le fiafia e atiae aiga i le fealofani ma le feosiosiai. Matou manatua faapitoa nai fanau ma tinā sauaina, ia e lagamaluina mafatiaga o le tino, le mafaufau ma le agaga. Matou tatalo mo Samoa i le tele o fualaau faasaina ua aafia ai le tele o tupulaga lalovaoa o le atunuu. Ia faainoinoina ma aveese mai ia i latou le fiafia i ia mea. Faamanuia ma faamamalu ou aao alofa i le usuai o lou atunuu i feau ma galuega o lenei aso. O tatalo ia, faatasi ma le tele o tatalo lilo a le tagata lava ia, ua matou ofoina atu ina ia faia pea i ai lou finagalo. E ala lava i le suafa o Iesu Keriso lo matou Alii ma le Faaola. Ae o le manuia ma le filemu o le Atua le Tama, le alofa silisili ese o Iesu Keriso, o le mafutaga mafanafana ma lou Agaga Paia, ia tumau lea i luga o Samoa ma le lalolagi atoa nei e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. Thank you.